Wifi kagak? WiFi itu saudaranya si Wamenah, Neng. Ya. Beda Bang, wifi yang buat internetan. Oh, good day the now the bang bang bang. Beda kalau gitu bisa anter atau tunjukin jalannya. Bisa, Neng. Oh, bisa, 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 bisa. Apa sih? Ya. Sekarang 10. Saya 10. 10. Masuk. Kantongin. Biar sama-sama enak, biar sama-sama ikhlas. Iya. Redo ya. 10 kan? Iya. 10, 10. Dulu ah, kayaknya ada yang koslet tuh. Apalagi sih? 10. Ini 10-nya merah bener sih. Iya. Ngapain ini belum pada mateng? Lu tadi di 10-nya ada merah-merahnya. Iya. Ini gua 10-nya beda. Masih hijau. Ya ampun, komandan bagaimana sih urusannya? Kan tadi udah sama-sama kita hitung. Hitung ulang, ulang. Cepet, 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 cepet. Tadi semua ada berapa? 20. 20 kalau dibagi dua berapa? 10, 10. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Bener kan? Iya. 10. Lu 10. 10. Pas. Pas ya? Iya. Iya, iya. Yang namanya kerjasama begitu. Ini namanya kalau pengen tahu, Heeh. sayur labu enak di kuah. Artinya. Enak di lu, enak di gua. Ah. Paling lo. Bisa banget. Terima ya, biar ikhlas ya. Ya ikhlas. Biasanya tuh yang ngambil itu banyak. Itu kadang-kala ada jalan-jalan sendiri terus ada motor ketabrak, jebret. Leprak, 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 leprak. Kagak, kagak dah, balikin dah, balikin. Enggak apa-apa sih. Kagak, kagak, Nggak kagak. ngapa-ngapa. Enggak, ilah jangan gitu, Glinting, komandan. glinting terus. Ya ilah. Iya. Makasih banyak. Permisi Bang, mau numpang nanya. Iya. Kira-kira di sini ada kosan yang kosong nggak ya? Ini bagian gua. Bentar. Iya, ilah. Pesan begini mah kagak. Neng, Iya Bang. wangi amat bocah ya. Ya itu dia. Lu kalau Kalau boleh tahu, ini ada apa perlu? Perlu apa? Iya, maksudnya mau nyari apa? Ini kos-kosan. Lu kalau urusan perempuan itu kita harus ada etika. Maksudnya gimana? Yang namanya kayak model begini nih kita harus penuh dengan rayuan. Wanita itu lemah dengan rayuan. Oh, boleh. Gua nyariin dulu ya. Bentar, bentar. Neng, itu rambut bule itu karena main panasan bagaimana, Neng? Emang udah begini Emang Bang. udah begini? Iya. Pabrik udah begini? Iya. Aduh. Ini bakal seru nih. Oke. Ya. Jadi gua ngerayu dia. Kita pakai nong-nong. Tet. Kalau rayuannya udah selesai, dibunyiin. Begitu caranya? Begitu. Oke. Pakai undang-undang ya? Mm-mm. Siap. Neng cantik. Iya Bang. Neng cantik itu bagaikan bunga melati. Bunga melati. Walaupun baru melihat sekali, tapi aku langsung jatuh hati. Iya. Neng. Sebelah sini. Oh aja. iya. Neng, Iya Bang. itu hidung kamu ngapa jadi mancung banget? Itu seperti apa ya? Burung tekukur, Neng. Kenapa? Burung tekukur. Tekukur. Oh, baru tekukur. Kan tadi ngomongin masalah bunga. Perempuan itu nggak pantas disamain sama burung. Iya. Maksudnya mau nyari itu ya? Iya, kos-kosan. Kos-kosan. Kalau gitu gampang. Ini ada di kelurahan aja, Neng. Kelurahan. Tapi saya mau kos-kosannya yang ada wifi, Bang. Ada kelurahan juga ada, Neng. Lu ngerti wifi kagak? WiFi itu saudaranya si Wamenah, Neng. Ya. Beda Bang, wifi yang buat internetan. Oh, good day the now the bang bang bang. Beda kalau gitu bisa anter atau tunjukin jalannya. Bisa, Neng. Oh, bisa, bisa. Bisa, bisa, bisa. Apa sih? Ya. Aduh Bang, Bang. Udah nggak usah barang, biar saya aja yang Nggak apa-apa, Neng. nggak apa-apa, biar saya aja. Abang-abang tinggal tunjukin jalannya aja ya. Ayo, ayo. Iya. Gemblok, gemblok sini. Ya, Sini. Neng, Yubi. Iya Bang. Yubi, Di sini Bang. ini siapa kodok belantung? Iya, mentang-mentang komandan kalau urusan begini mah urusan bersama. Ya udah Bang. Sini, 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 sini. Ya. Oh, nggak usah. Ayo, ayo, ayo. Ayo, Neng. Bang, Ndai mau diajak kemana sih? Ah, udah gemes banget nih, di mana sih? Ya, sebetulnya sih ada yang abang mau omongin. Omongin? Omongin apaan sih? Aduh. Ya, ntar dulu. Ah, abang sih bikin Dai gemeteran aja nih jadi dak, duk, dak, duk nih. Emang kalau abang ngomongin, Ndai nggak marah kan? Enggak dong, apapun yang abang ngomongin, Dai nggak pernah marah, sayang. Oh, mau ngomong, oh iya, Andai tahu nih. Pasti abang mau nembak Lindai kan? Bukan itu. Sebetulnya. Oh iya, Andai tahu. Pasti Bang Aji saking kangennya pengen, iya kan? Bukan. Abang tuh mau ngomong. Ngomong apa? Tapi jangan marah ya. Enggak dong, ngomong aja. Kok jadi takut begitu sih Melinda ya? Iya. Abang mau minjem duit. Hah? Bujuk Bu Neng, Bang. Minggu kemarin abang baru minjem duit. Masa sekarang minjem duit lagi? Emangnya buat apa sih Bang Ajis? Abang mau pulang kampung. Saudara abang meninggal. Hah? Meninggal? Minggu kemarin abang minjem duit Linda buat saudara abang yang meninggal. Masa meninggal mulu siap minggunya saudara? Emang saudara abang ada berapa sih? Ya banyak. Abang juga nggak tahu kalau dia meninggal sekarang. Lah iya, emang orang meninggal ngomong dulu sama abang. Aduh, gimana sih? Sebenernya Linda sayang nggak sih sama abang? Ya sayang dong. Makanya pinjemin duit abang, ya. Tenang sayang. Aduh. Demi Bang Ajis, apapun nih Dai kasih. Emang perlu berapa? Perlu berapa? Berapa aja lah. Bener. Ya. Tapi ingat nih, minjem boleh ada syaratnya. Ada syaratnya? Iya dong. Syaratnya apa? Mau nggak? Ya mau lah. Abis abang minjem duit, ntar malam kita nonton di bioskop. Ya udah, ntar malam kita nonton. Kan abang berangkatnya besok. Ih, bener nih, nggak bohong. Iya. Bang? Iya. Nih. Tapi ingat, ntar malam kita Nonton. Ih, pinter banget aja. Itu kayaknya si Bang Ajis deh. Main biar banyak. Dia sama cewek sih. Babang! Bang! Babang lagi ngapain sih? Biasa. Aku nungguin Babang dari tadi tahu. Babang, Bang. Siapa lagi, Bang? Apa sih? Sebentar. Ini saudara. Saudara abang yang mati itu? Ya enggak lah. Masih saudara mau mati datang kemari. Saudara apaan? Bukan. Itu siapa? Ini tukang sayur. Ah! Bang, kok abang bohong lagi sih Melinda ya Allah. Ini sayang abang nih, my beb, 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 beb. Udah, Neng Linda salah paham. Terus? Ini, aduh. Siapa dia, siapa? Aduh, abang jadi nonton nggak sih kita ini siapa Aduh, sebenarnya? tangannya dipegang-pegang. Aduh, Ma. Abang bohong lagi. Abang, apa? Mau ngomong apa abang bohong? Abang nggak bohong. Abang mau nonton. Mau nonton. Nonton sama Linda, sama Linda. Iya, Ah, udah sih sama kalian tuh dia. bikin pusing tahu nggak? Udah lah, mau nonton nggak? Tiketnya keburu habis nih. Pusingin, Bang. Udah. Kenapa abang bohongin Dai lagi? Udah, udah, udah. Bang, Bang, Bang Ajis, ini mah mati beneran. Malesnya punya orang miskin begini nih. Sebentar Pak, 4 jam duluan balik. Kita omelin nyari pembantu susah. Masa belanja ke pasar udah seminggu belum pulang. Nginep kali di pasar. Heran dah. Woi! Ada juragan. Dari tadi ya, Pan. Ngerayu. Dia kata jadi penyanyi. Enggak, Pak. Suara lu kayak piring kaleng, tahu kagak? Sini lu. Hatiku gembira mendengar berita.